Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi waislamu watukufu wa Komori. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngariswalio Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Emi hadjadji wa Komori wa roha ya dufa ya mwando ya kale 12 la mai. Alhamdulillahi, ritimiziza ibada pia, nani sino wananyasi, rilawa ulo hoteli Makkatal Mukarrama, harimwa mra wa Jarwali, bavuni mwa Al-Harami, apvaha ngasi Madinatul Hujjaji, sontsi pia, wandru wapvimize koli, wandru kweze building passe, ribaki pvanu ngarindiyao wakati oroha, harimwa 9h30 wandru ngwadjo pashia, insha Allah taala, harimwa 3h eka Mngu apvendze rasili Komori, mna rikubaliye ze twaa zahatru, rimunde na mwono eka Mngu apvendze, insha Allah taala, ze dua raziomba, ngwazikubali. Bo mihaji, pvanu ze dua kazidjaziya, si ngasi musafiruna, msafiri dua hiyo ukubaliwa halisi halisi, au haswa msafara wa hedji, au wa jihadi, au wa ziara ho waza mndru, au wa umra, haina msafara twaa, adhan ya uwa mbaha, au ina rombe dua ha wendji ha wendji, Mngu arinikubalie ze ibada zahatru, rilipve nyumuri, yaani maesha mendji ma dunia na akhira. Wassalamu, ila liqai. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.